Kua pōhiritia te tūpāpaku o te ringa mangu Dun Mihaka o Te Uri Taniwha me Ngāti Hineira ki runga i tōna marae o Parawhenua ki roto i Te Tai Tokerau hei aha, hei tangi mā te iwi. I mate a Mihaka e 82 ngā tau, ā, ko ia tētahi o ngā tāiki ngāpara mō ngā tika o te Māori. Ka takoto ia ki tērā marae ōna mō te roanga atu o tōna tangihana. Kei a Hārata Brown, tā tātou kaikawe kōrero o te nōta, ngā taipitopito o te wā. Ko te hokinga mai o te taonga o mate. Ki tōna ūkaipō ki waenganui tōna rahi o Ngāti Hineira te uri taniwha Ngāti Rangi. Maha ngā whakaaro, koropupū ake taku whatumanawa, taku wairua. Ohooho ake ngā maharatanga na te hokinga mai ngā maharatanga i taku matua. I te kore kau e ia, na ka kore ko au. Ko i tēnā. I heke mai a Uncle Dun tīmata mai i a Kaitara, ā, ko tētahi anō ko Te Wera Hauraki, ā, ko tētahi anō ko Tūkārawa, te pāpā o te matua o Ruhe, ā, ko Ruhe tō mātou tino tūpuna, ā, o te whānau Ruhe o te whānau Mihaka hoki. He uri nō Taiāmai nei i tupu ake ki tōna wā kāinga o Te Ahuahu. He uri nō Taiāmai. Ina te hiahia tātou he tūpuna nā ko Tāhuhunui-o-rangi, ā, ko tōna whakapapa ko Ngāti Rangi, ko te pūtake tērā o tō mātou nei Ngāti Rangitanga o roto o Taiāmai nei. I roto tonu i ētahi whānau, āe, he momo, ā, kei konei tonu, engari ko Uncle Dan, he reanga āhua mutunga pea tērā. Ia, mo te tino whawhai, te haere ki te whare herehere, a, te whawhai me nga pirihimana, a, era mea. He was a hard man, Dunny was a, he was an old school Ngāpuhi, let's put it that way. He, uh, he rolled like our, uh, like our tūpunas rolled, and so he wasn't for the faint-hearted, um, but uh, being in his presence just helped you to, you know, to strengthen your own views and things. Koia ko te ringa mangu Dun Mihaka i para i te ara o te reo ki rō kōti. He toa tauā ki te whawhai mō ngā mōtika a te Māori. Kei konei au te rā nei e tū pakari ai i te kū, tū, kōrero ake i tāku reo mana motuhake. Nāna tērā. He challenged everything including including a lot of Māori things as well. He just wasn't against the Pākehā. He was against um, superstition and what he would call ignorance, um, no matter where it came from. So he was an interesting man. Kāhore anō kia tau ngā whakaritenga mō te rā nehu engari, ka takoto tiraha mai te uri o Taiāmai ki tēnei tōna marae o Parawhenua i te ahuahu mō te roanga ake o tōna hui mate. Hārata Brown, Te Karere.